Selamat datang kembali di channel Kicau Sultan Kali ini Kicau Sultan akan memprediksi Final Piala Dunia 2022 Antara Argentina versus Prancis Akan berlangsung di stadion ikonik Lusail pada Minggu 18 Desember 2022 pukul 22 waktu Indonesia Barat. Argentina berhasil mencapai final kedua mereka bersama Lionel Messi. Usai gagal menjadi juara di tahun 2014 Le Celeste diprediksi melakukan segala cara agar bisa meraih trofi Piala Dunia 2022. Di sisi lain, Prancis yang berstatus juara bertahan Piala Dunia berpeluang mencatat back-to-back -back champion atau pemenang beruntun jika Kylian Mbappe dan kawan-kawan bisa melakukannya. Les Bleus bakal menyamai pencapaian Brasil di Piala Dunia 1958 dan 1962. Argentina mencapai final Piala Dunia 2022 usai menumbangkan Kroasia di babak semifinal dengan skor 3-0. Le Albiceleste terus menunjukkan performa yang menjanjikan, tak kalah 1-2 dari Arab Saudi di laga pembuka fase grup. Menghadapi Prancis di final Piala Dunia 2022 bakal menjadi ujian berat bagi Argentina. Pasalnya Les Bleus merupakan tim yang mengalahkan Le Albi Celeste di babak 16 besar Piala Dunia 2018 dengan skor 4-3. dikutip dari The Guardian, kapten timnas Argentina Lionel Messi mengatakan timnya sangat ingin menjadi juara. Namun dia juga menyadari bahwa Prancis merupakan lawan yang kuat dan sulit dikalahkan. Oleh karenanya, untuk meraih gelar juara Piala Dunia 2022, Argentina harus menunjukkan permainan terbaik di final. Messi berharap Lee Albi Celeste bisa memetik kemenangan dan tidak gagal meraih seperti di Piala Dunia 2014. Jelas kami ingin memenangkan Piala Dunia, tapi ini adalah pertandingan sepak bola dan semuanya bisa terjadi. Semoga hasilnya akan berbeda dengan tahun 2014, kata Lionel Messi. Bagi Lionel Messi, final Piala Dunia 2022 bakal menjadi momen yang emosional. Pasalnya pemain 35 tahun tersebut menyebut Piala Dunia tahun ini akan menjadi panggung terakhirnya di ajang tersebut. Di sisi lain, Perancis yang menjadi lawannya di babak final Piala Dunia 2022 mengincar gelar juara beruntut. Bakal luar biasa bagi Les Bleus apabila mampu mengalahkan Argentina di final. Namun pelatih Perancis Didier Deschamps mengingatkan anak asuhnya untuk waspada pasalnya Argentina terus menunjukkan permainan yang konsisten, terutama Lionel Messi yang jadi motor utama serangan. Messi tampil gemilang. Sejak awal turnamen 4 tahun lalu, keadaannya berbeda. Ia sekarang lebih banyak menggambola dan sesekali melakukan penetrasi berbahaya. Tutur Didier Deschamps. Dari skor head-to-head, -head, Argentina lebih unggul dan Prancis dalam 5 pertemuan terakhir. Le Albiceleste mencatat tiga kemenangan dan dua kali tumbang atas Les Bleus. Namun di laga terakhir yang berlangsung di Piala Dunia 2018, Prancis sukses meraih kemenangan 4-3. Performa Les Bleus sepanjang turnamen pun cukup impresif sehingga laga kali ini diprediksi berlangsung sangat sengit. Lalu bagaimanakah prediksi dari pasangan Lobet kita yaitu Lobet Joni dan Lobet Pepe? Selamat menyaksikan. dan akhirnya Lobet PP dan Lobet Joni memilih Argentina sebagai pemenangnya tampak dari gerakan lambat saat Lobet Joni memakan makanan pada gambar Lionel Messi selamat kepada Argentina sebagai juara dunia 2022 Semoga prediksi ini dapat menghibur para kicamania dan pencinta bola di seluruh dunia sampai bertemu kembali jangan lupa like komen dan subscribe.